Sedang view opening oh. Selamat malam Besti. Kali ini aku mau review rekomendasi obat batuk terfavorit. Namanya Vicks Formula 44. Dipercaya bisa melegakan tenggorokan. Kok kayak siaran radio. Suaranya gede bisa. Buat keras sih. Suaranya lihat apa kelas mah. Gak apa-apa. Murah meriah. Baby. Harga tidak menguras kantong, tetapi khasiat sangat manjur. Oke. Ngorok diulang. Nyupen tak buka ya. Kita unboxing guys. Angel mentoyo yo. Tapi kok angel toh. Kita minumkan kepada yang batuknya bisa coba bis. Oh sewili. Ya, ini adalah sirup batuk kecil super imut tetapi wah, Imut. sangat obat sejuta umat. Imut ini. Tuh. Payep nih. Dan nulis ini meja lo, bener duduk bener sesak. Tuh nulisnya dong printernya. Oh review printer. Kuwi bukan kakne, bukan ngene, bukan jajal barang. Ora. Wis istiqomah kan apik to. Kok istiqomahku. Aku tak video kowe nulis ya bi. Engko judulnya produktif di malam hari. Oke, sekian dari saya. Dadah. Semoga bermanfaat. Walaupun yang video stres. Kayak ya. Bisa tak video itu. Sekian. Ya wong kena dipitak. Bangga mlaku wae video ini. Ya lah dong kena dipitak ya. Bangga mlaku piye iki?